ne želim biti ovaj gej, koji ti izgleda? Biću Magikarp. Ja ću biti Zed. Zod. Ne, Zed. Zod. Ja ću biti... Gleda kod package ima. Svi imaju package. On nema naprijed. A kad su super heroji. Imaju super penise. Doomsday. Atlantis. Nadam se da ćemo u Atlantisu biti. Sad da nek ne dobijemo. Po pozdravi se čini da nešte biti. Da. Ultimate edition. Kak je... Zašto je sporo tako ovdje? Zato nema se sve ko ti. Ali imaš već mjesec. Sam probao. Baš je izlako. Ja sam na mjesec. Ovaj planet bude moj. Kak je awkward. Combat me! Oh, fuck off. Ja sam veći od tebe, ja bi trebao biti ja. Dođi! Bitch slap the penis. Bam, bam. Slayer, get out! Što meni čini da su malo košta. Pa da, sijam. Nije moj komp najjači. Kak ne? Na mojem bi, na primjer, imali 50.829 FPS. Samo! Da, no, imamo 20. Zato je sad ih gubim, zato što imamo tak malo FPS-a. Hvala, Lazo! Nema problema. Nije da sam htjela Latiju pobijediti, ali ajde. Dobro je stiga. Samo je velik. Dobro, napeto je. Čekaj, ko igra koga? Ja sam velik. Ja sam Zed. Ja sam douchebag. Ja sam uspio. Nice. Idemo u mjesec. Ja drugu stranu. Na medeni mjesec. Idemo različno. Ajoj. Sam sam te pobio. Zato ti je bezvredno iskoristiti. Da, bez već iskoristiti kad imaš štitove. Štitove! Spustili su štitove! Desna je Lazo nas glasa. Poješću te ko zvečku. Gdje smo završili? Na drugoj strani zemlje. Neđe ih kod povora. Ti ocean! Vidi, stakac jedu, na glupe se. Kad ti oči koji... E, ti imaš dobar napad. Ko ja? Ti imaš shit, koji imaš napad. Sad stiši krug, nešto. Ne te lupa ovaj tvoj. Možeš da prijeti. Čekaj, šta je on uopće? Kome je on enemy? On je Superman. Zod je u stvari isto ko Superman, sam znao. Jer on je super. Naći sam! Kryptona. Ajde sad šalaj. Šta je Krypton? Stara krug stari. Kryptonit! Šalaj ćeš to tamo pobijediti, ne? Pa imam bolje, nema. Pa probaj. To. Šta sam ti odličio? Gledao. Znači ovo je piratska igrica, Lazo sam piratska ima. Ne, to je laž, ja ne. Ja nisam pirat. Sad će stvarno ispod da je pirat. Big guys. I like big guys. Bio je neka ženica. Red Sun, to je Russia style. Joj da. Atlantis. Fuck your Atlantis, man. Sad će Atlantis. Atlantis. Da, fuck off. Fortress of solitude. Pit tak brzo sok, Što opet piješ isto? Nisi razrijedio s vodom malo to. Nema šanse, ovo je šestoko. Domaće. Neki to vole. Domaće iz dućana. Ja sam Galer. Dok je ružna. Crtić je tak lijepo bila, slatka. Da treba se drugi skin uzeti možda. Formadara naša! O, Rusija! Ruski zombi. Da, by the way, tako će s ovim. Ja sam. Jesus, man. Jesus!
nećeš, je? Treba mi snimit baš. Budem ja. Vi ste hejteri, ja bjeđu. Ne me baca! Zašto imaš veće? Oooo! Koliko to traje? Puno. Zašto toliko traje? Ja sam mislio da je prošlo. Zašto ti tak slab? Gle frajer. Evo jeba. Djevet sad! Guzi se. Gula vidio sam. Ima dobru guzi. Ima ružnu facu. Onaj cheese wheel girl. Šta? Misliš third wheel? Ne. Šta? Čekaj, šta je cheese wheel? Gdje si je? Ja, ovaj sir koji izgleda kao Zanama, potaš. bitch. Aha! Treba znat razloge. Daj umri. Debel. Ali on već je mrtav, zašto je zombi? A nije mrtav, zašto je? Zašto si me bacio od tog? Za can. Hajde, znaš ne skoristiš ultima? Što ne? Ultaj ga, je to! Jebem ti bok! Što? GOCrew! Katolu! Skoro. Znao sam da ćeš naš baciti. Enak očito je. Jeez Louise. Juggle! Će to Matija pobijedi? Oh my god. Ti bi trebao biti pro fighting game. Da, ti trebaš znat igrat ove igrice, a ne biti neki zombi koji je mrtav. Ajde sad... Cure gledaju, mora biti cool. Ajde sad Lazo pobijedi, još i najveći sad. Bićeš stvarno najveći. Sam srek. To ti i popuštaju, samo naga, baš se. Ja znam zašto pobjeđu, zašto je tvoja jedna. Nastaviš igat s nama. Ne, zašto legat. Dajmo koji Street Fighter da sad budem. Jel on nije Mislim Street da ću biti Fighter? ovaj iz Tekena. Ja. Ti uzmi Super Mario Donkey Konga. Donkey Kong. Donkey Kong. Hodor. Donkey Kong. Evo koji izgleda ko ja. Bad girl! Bad girl. Ova mi pozicija nikako ne puša. Tak ti trebaš. Češ uzeti ovo. Hoću. Ajde. Ne. Stvarno ne mogu da pije, doći ne mene vrak. It's too far away. Gdje mi da ne mogu? A budem Hawk girl. Idemo na Atlantis. S Ajmo na njom Atlantis. stropito možeš letit. And it's fun. Ozbiljno. Majke mi. Majke mi. Joj. Evo proljevo. Zajebam. Ti si bezumno. Ti ozbiljno sve Nemoj na moj shvataš. fotelju, Shvataš. prljeva. Moj pomati. Toliko sam dobar. Moj prvi golden shower. Time to bring that. Na kameni će biti tvoj prvi golden shower. I'm a chick fight. You don't stand a chance. Ti nema šanse. Nema šanse! Oh, snap. The yordles are back. Oh! Nema skaka. A fuck. Udari sad, Oh shit! Oh, čekaj. Malo. Ja ne mogu kapiti. Oh fuck. Možda bilo dobro smanjiti malo vrata. Možda. A Lazo ne žele. Da, mora izgledat dobro. Ne, pa ne možeš... Mora izgledat dobro, ali ne smije imati FPS. Pa ne možeš mijenjati grafiku u piratskim igricama. Leti! Leti! Čekaj. Nemoj me tuć! Ja sam sam krug i dolje. Jednom sam zašto. Aha, jednom i onda leti. Ali ne želim, sad će mi sjebe, ja. Da, on je klik. Šta si sad napravio? Pusti ovo. Pa, Smočio sam te. gledaj, tebe sam Da, ti sam Još te i ubio. Mislim, kao, jeo. Ono, jeo, ono. Ne. nemaš ti protiv mene, ja sam riba. Ne, ti si ptica. Pa i ribe mogu biti ptice ponekad. Fuck. Idemo gore. Respect the moves, guys.
zato mi nije htjelo. Znaš kako možeš s njom? Gargera. Ne, s njom moraš biti u zraku. Ako si dobro. To je laž. Ne, ozbiljno, moraš poći u zrak i onda. Ovo vi sam. A kak si failo, kak si failo. Lazo desba. To je tvoja igrica, jel? I ti si ju igrao jučer cijeli dan. 10 minuta nije cijeli dan. Excuses, U nekim državama je. U Africi. Bio u Kazahstanu, pet. Hi, my name is Borat. Goli koliko imam godina. Evo opet. Kako si do toga brani? Mislim, Skočit. ili možeš unazad. A ti možeš letit. Ti možeš letiti kao ovo. Dog! Kill it! Ajmo Matija! Matija, ubij ga Matija to! Ne! Dore, pobjedit ću! Inova! Pička sta pobjela, ali nema veze. Sve troje sam vam se... Mene nisi. Svima sam metno. Ajde, ko stavlja? Ajde da ga ubijemo. Ah, come on. Idemo